Богородице Приснодево, Человеков Покрове, ризу и пояс Пречистаго Твоего телесе, державную ограду Твоему обложение даровала еси, безсеменным Рождеством Твоим нетленно пребывающи. От Тебе бо и естество обновляется и время. Темже молим Тя мир граду Твоему даровати и душам нашим велию милость. Честнаго пояса Твоего положение празднует днесь Твой препетая храм и прилежно взывает Ти: «Радуйся, Дево, христиан похвало». О Пресвятая Госпожо и Владычице Богородице, выше еси всех ангел и архангел, и всея твари честнейши, помощнице еси обидимых, не надеющихся надеяние, убогих заступница, печальных утешение, алчущих кормительница, нагих одеяние, больных исцеление, грешных спасение, христиан всех поможение и заступление. О всемилостивая Госпоже, Дево Богородице Владычице, милостию Твоею спаси и помилуй великаго Господина и Отца нашего, Святейшаго Патриарха Московскаго и всея Руси, и святейшия патриархи православныя, и преосвященныя митрополиты, архиепископы и епископы, и весь священнический и иноческий чин, богохранимую страну нашу Российскую, град сей, власти и воинство ея, и вся православныя христианы ризою Твоею честною защити и умоли, Госпоже, и с Тебе без семени воплотившагося Христа Бога нашего, да препояшет нас силою Своею свыше на невидимыя и видимыя враги наша. О всемилостивая Госпоже Владычице Богородице, воздвигни нас из глубины греховныя, избави нас от глада, губительства, от труса и потопа, от огня и меча, от нахождения иноплеменных и междоусобных браней, и от напрасныя смерти, и от нападения вражия, и от тлетворных ветр, и от смертоносныя язвы, и от всякого зла. Подаждь, Госпоже, мир и здравие рабом Твоим, всем православным христианам, и просвети им ум и очи сердечныя, еже ко спасению, и сподоби ны, грешныя рабы Твоя, Царствия Сына Твоего, Христа Бога нашего, яко держава Его благословенна и препрославлена, со безначальным Его Отцем, и с Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.